Namaste. Hello लोगोफोर गिदिर साना सफैबाय दा जोङो नायलांदिनि दिनै मा प्रिपारेसन जागासिनो दं नाथाय बिनि सिगांनो आं गोसो जादों लोगोफोर बेनि जाहैबाय सासे हाबा जाखानाय सेंग्राया सासे सिख्लाखौ लानानै खारदों दुखुनांथाव बिसिया गाबै गाबै बुंगासिनो दं बड'लेण्ड रादाबावबो होबाय हाबा जाखाबायमोन दानथामल' जादों नाथाय बे सेंग्राया सासे फरायसुलिखौ लानानै खारबाय जाय फरायसाया क'क्राझाराव फरायो कमार्सआव होनदों बिनि बिदा बा न'खरनि सुबुंफ्राबो फैफिनदो जों नोंखौ बरायफिनो होननानै बुंगासिनो दं आरो जाय हाबा जाखानाय हिनजाव बेबो गाबै गाबै बुंगासिनो फैफिनदो होननानै अब्ला जेरैबो राहा गैला बे हौवाहा जों जेरैबो खबर होजोबबाय एफआइआर जेरैबो एफआइआर हौवाया बे CRPFआव मावोमोन बेबो हजोंहायबो गाथेनानै दोनखाबाय उफाय गैयै अहहाय जानानै थाबाय नोंथांमोनहा खाथिनि जानायलाय सोरबाफोर मिथिबायगौबा थानाय सुबुंफोरखौ मिथिबाय खबर हरदो मानोना रां बान्था फोसावलायबाय नोंथांमोनहा एसेबाबो खबर हर नुबाय बायोबा Here I am in Bodoland University. जोंना गिदिर सुबुङा सफैगौ youngest scientist, youngest professor in the world. Namaste. Here at JFK International Airport. I'm about to fly to Indira Gandhi Airport in New Delhi, and from there I'm flying to Guwahati in Assam. Guwahati is the biggest metropolis in Assam, and from Guwahati Airport, the wonderful faculty of Bodoland University will be escorting me there, where I will be joined by hundreds of students, parents, and teachers to talk about math and science on February 18th. See you there. Youngest scientist, youngest professor in the world. Science, maths, physics ni specialist सुबुं जाय सुबुङा जोंनि बड'लेण्ड इउनिभारसिटियाव फैगासिनो दं बिथाङा दिनैहाय सफैगोन बेलासियाव बियो अलरेडि USA निफ्राय निउ दिल्लीयाव बिरबोखाबाय दा नोंथांमोनहा गोसो जायोब्ला जाय गोसो गुदुं सुबुंफोरखौ एनकारेज खालामदो बे प्रग्रामाव बाहागो लानो थाखाय खोनासंनो थाखाय नै बेजों थाङो मेन पेन्डेलानो देखायनि मेन स्टेजखौ बेहायनो जागोन आरोना फुल प्रिपारेसन इज गोइं अन बेयावनो जागोन आरो रेडि जाजोबखाबाय जायगा Here I am in Bodoland University. जोंना गिदिर सुबुङा सफैगौ youngest scientist, youngest professor in the world. Science, maths, physics ni specialist सुबुं जाय सुबुङा जोंनि बड'लेण्ड इउनिभारसिटियाव फैगासिनो दं बिथाङा दिनैहाय सफैगोन बेलासियाव बियो अलरेडि USA निफ्राय निउ दिल्लीयाव बिरबोखाबाय Namaste. Here at JFK International Airport. I'm about to fly to Indira Gandhi Airport in New Delhi, and from there I'm flying to Guwahati in Assam. Guwahati is the biggest metropolis in Assam, and from Guwahati Airport, the wonderful faculty of Bodoland University will be escorting me there, where I will be joined by hundreds of students, parents, and teachers to talk about math and science on February 18th. See you there. साइन्स मेथ्स फिजिक्सनि स्पेसियालिस्ट सुबुं जाय सुबुङा जोंनि बड'लेण्ड इउनिभारसिटियाव फैगासिनो दं बिथाङा दिनैहाय सफैगोन बेलासियाव
बियो अलरेडि USA निफ्राय निउ दिल्लीयाव बिरबोखाबाय दा नोंथांमोनहा गोसो जायोब्ला जाय गोसो गुदुं सुबुंफोरखौ एनकारेज खालामदो बे प्रग्रामाव बाहागो लानो थाखाय खोनासंनो थाखाय Namaste. Here at JFK International Airport. I'm about to fly to Indira Gandhi Airport in New Delhi, and from there I'm flying to Guwahati in Assam. Guwahati is the biggest metropolis in Assam, and from Guwahati Airport, the wonderful faculty of Bodoland University will be escorting me there, where I will be joined by hundreds of students, parents, and teachers to talk about math and science on February 18th. See you there! I'll be going to India to give lectures at Bodoland University, joined by the Bodoland community, which includes hundreds of students, parents, and faculty. So join me there on February 18th and February.